Kalau cerita. Langsung ngomong, langsung ngomong gitu. Ih. Belum, belum, belum. Ayo lagi. Emang si Koko mau kemana? Udah gak usah buat mas tai. Udah sabar dulu nyanya. Masih. Ayo. Nah gitu dong. Nah, bego. Nah, tuh babe baliknya. Wah, parah bener lu. Tuh kamal lu bikin kacang. Ditanyainnya no. Yang tadi dulu. Yang Woi. Ngomong dialog. Oh, aku yang Lah, emang kita punya tetangga Randa? Salah. Ah, katanya lihatnya ke bawah tuh ganti. Kagak be. Bilangin. Kalau balik suruh bawain mangga. Blok kostain apa? Bilangin. Iya berdua. Lah emang kapan lu main sama setan, Kit? Kedua lah, APPD ayo. Kamera. Cek, cek, cek. Alah, lagian ngopi-ngopi segala. Suruh aing ngebas tadi ngebas coy ngebas. Emang dasar. Poho aing poho. Keren. Oh no, baru juga tadi Mi. Udah gue, woi, lu mah masih kayak anjing apa sih itu? Anjir lu, Kit. Gua dikatain setan, gua tabok juga nih. Parah bener lu kalau ngomong suka bener. Udah bego. Tunggu Nanti sama lu setan. Ini baik. Udah. Lah. Lah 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 lah. Makanya gunain, gunain dong. Sorry ya, kemarin-kemarin gua udah mau nampol lu. Iya. Ya gak apa-apa, woi, tenang aja. Kok anjing? Tadi dulu yang. Ya udah, lagi ya. Gimana sih Michael? Itu Dah lu mah. Terus. Udah gak sabar banget ini pengen banget jadi. Enggak kok, kalau buat bidadari mah apa sih? Oh iya cantik. Taruh ah. Soalnya kok kamu lupa mau ke Indomaret dulu ada. Oh begitu. Oh begitu. Ya. Oh gitu. Aduh duh, Bang Cihuy jadi kayak tahan. Hai Koko, main cantik dan tiada dua. Gitu bener ya? Udah, Gak cerita kan? Hui hui. Apa Kip? Lu tau gak si jomplang? Iya tahu, kenapa emang? Rambutnya udah kayak tahun tahun tahun. tahun. Itu mah bukan kayak sarung tertutup. Ah, tai.